So that's Unknown from the UK. Thank you, Unknown from the UK, for your blessing. I really appreciate it. Auntie? Unknown, thank you very much. Keep up the good work. God bless you and keep you. Yeah, so we give thanks. So, you know, once it's Unknown. Start it off and purchase with cheer. Say the thing name again. Which one? We on TV, TV name again. Oh, the program? Yeah. Kino Life in Jamaica. Kino Life in Jamaica. Yeah. We can. You can watch yourself. Yeah. No, she can, no time she must check it out. Who, your daughter? They call me, sir. She call me, you know. She don't talk to her, she start talk to me, so. Oh, she start talk to you now? Yeah. See there. So she watch the video? The matter I watch it. Yeah. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Hey. Hey. Colors. Yeah, Colors. Yeah, we want go catch the British, yeah. You catch the plane now, mate. Yeah, bro. Hey, what go on? Yeah, wait for me. Blessed, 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 blessed woman. Good day, good day, good day. Good day, Felicia. Good day, good day. Yeah, so I just aware that you're just coming from dialysis. Yeah. So I guess you're really tired now. Though. So it's like I come on the wrong time or the right time. Right time. Right time? Yeah. So you see. And nothing always done before the time, right? Yeah, time is just time. Yeah. Been praying for me still? Same way I'm praying for you. Same way. But you know, it's always needed, you know. Yeah, you need to pray 'cause you're doing a good work, you know. Yeah. Yuh tek a ting, yuh know, weh, and everybody can manage it. True, true, true. Honest. True. And everything, yuh know, and yuh concern about the well-being of people, yeah. And the sick and so, yuh know, so. Yeah, 'cause some people might think it look easy, man. Dem just watching it and see it, yeah, it is not easy. But there's so much work behind it. Yeah, yuh have bad minded people and dem really, yuh know, don't like to know. Yeah, yeah. A God appoint mi to do it. Yuh know? Dem think like a mi just get up and seh, "Yo, I'm gonna do it." No. Blessing of God. Yuh see mi? And it shows on this part, so mi haffi do it. Yuh know, so until then, when Father God seh, yuh know, seh, "Yo, I think yuh done enough. Yuh know, yuh can tek some time fi yuhself now," then we will know. So we just a continue the journey till when him seh, yeah. Alright, then yuh can move on. 'Cause nobody can stop yuh, yuh know. But God. Only God, 'cause yuh are doing a good work. Yeah, yeah, true. And when yuh doing a good work for people who need help, God camp around yuh. True. True, angels, yuh know, so nothing. True, true. Yeah, that's true. Yeah, that is really true, because dem always seh, yuh know, God nuh like nothing ugly, yuh know. Right. So from mi a do the right thing, he's right there by my side. The right thing is for God. Yeah. So, yuh know, devil always try to get into people now. Yeah, always come, but yuh know, God a back dem off. Yeah. A wall nah break down. No. Yeah, Father God keep on a restore mi with health and strength. It is a warfare, yuh know, 'cause nuff people mind dem have it. So that's Unknown from the UK. Thank you, Unknown from the UK, for your blessing. I really appreciate it. Auntie. Unknown, thank you very much. Keep up the good work. God bless you and keep you. Yeah, so we give thanks. So, yuh know, once it's Unknown. Yeah. So we thank you so much. And we always true. Doing it like you. From a you, God seh. Yeah. So all dem a come, yuh understand? Yuh nuh worry yuhself. True. God got my back. Yeah. Yuh know, God got my back. And mi can feel the prayers, man. Yuh know, 'cause mi always feel the presence when mi come. Yeah, man. Yuh know, and so Felicia, how is everything otherwise? Everything alright so far. Yeah. So yuh seh yuh willing to save towards the, yeah, the better way. So I got some donation for you as well now. So yuh know, yuh can save something towards it, and if yuh continue get support, yuh can, yuh never know what can happen. Yuh know, 'cause the price was what, 200,000, yuh seh? 200 and odd, dem seh. 200 and odd thousand. I'm not really sure. Mi a go the clinic itself. 'Cause mi meet the one doctor, dem tell mi that. Yeah. Mi a go the clinic itself for the real thing. Yeah, yeah. Interest. So if yuh get that now, I'm putting in your hand, yuh know, go doctor, yuh know. Yeah, mi still have to go dialysis. Just this now, I get it. Yeah. It would in her neck, it would have in her arm, in the vein. 'Cause I guess the up here so more painful than the arm. No, up here so easy to get infected. Like, mi can't make water touch it. Okay, so mi haffi know mi a bathe. Yeah, yeah, yeah. When mi get this now, mi can do anything, live a normal life, but go beach, anything. Yeah, yeah. Okay, okay. So that's the big difference with it. So that's the same dialysis. At the same dialysis. That's the big difference. Oh, that's the same. So, well, I got some donation for you towards the dialysis, you know, or towards the, I keep on forget the name of the thing that go in your arm. Fistula. The fistula. Yeah, so I'm giving you some donations so you can put something towards, you know. So you never know what can happen, you know, encouragement. Same way a viewer or donor can see that you're saving towards it, and we try to give a helping hand same way. You know, 'cause it's gonna definitely need it, 'cause the safest way, safest route right now in the health wise. So we have Nice Donna from the UK. We have $10,000 from Nice Donna from the UK. So you can just count it and tell her thanks. So she wanna known as Nice Donna. Yeah, Nice Donna. Yeah. She's supposed to nice. Yeah. Thanks to Nice Donna from the UK for your donation. Thanks for keeping me in your prayers and everything. Yeah. Auntie? Yeah, Donna, big up yourself. Nice Donna. Nice Donna. You look out for the poor and the needy. Thank God. Yeah, she have a nice heart. Yeah. So we have to give her Nice Donna. Yeah. You know, we coulda give her Auntie Donna or Miss Donna or just Donna. Consider the poor, you know. Yeah. So she have a nice heart. Yeah. So thank you so much, Nice Donna. Yes. You know, for supporting Felicia. Yeah, definitely. And we got another donation. And this is from Popsy. Let me see. Popsy from New York. $15,000 from Popsy from New York. Popsy. Thanks to Popsy from New York for a donation. Thanks a lot. Yeah. Auntie. Popsy, God bless you. Keep up the good work, you know. Yeah, so give thanks, Popsy. Yeah, thank you so much, you know, for supporting Felicia. You know, it's really a blessing, 'cause you know, it's only the thoughts that count. And for you to go out your way and make the effort, we give thanks and thank you so much. 'Cause it's really a blessing. So we also have Unknown from the UK as well. And one known as Unknown, $15,000 from Unknown. So that's Unknown from the UK. Thank you, Unknown from the UK, for your blessing. I really appreciate it. Auntie. Unknown, thank you very much. Keep up the good work. God bless you and keep you. Yeah, so we give thanks. So, you know, once it's Unknown. So we thank you so much. And we also have the Lewis family from the USA, $20,000 from the Lewis family. Thanks to the Lewis family from the USA. Yeah. Thanks a lot. Auntie? Lewis family, God bless you, keep you, kind of doing a good work. Yeah. Yeah, man. So we give thanks. So that's all the donation we have for now for Felicia towards her dialysis, you know, her health, well-being. So we give thanks to all the donors dem that reach out so far. We thank you so much, you know, for who's on board and who's about to come on board. You know, God bless you all. And thank you so much. And Felicia, any last words for your donors dem? Thanks to everybody who consider me, whether you give or not. Thanks for everything. Auntie? Love lift you up, lift you up, keep you up. Make you strong in the name of Jesus. Yeah, man, love and love alone, 'cause that's what conquers all, you know? Yeah, love and love alone. Yeah, at the same time, we come around her, man, it's always that presence. So we always have to make the presence being seen and being known. That's why we always have to ask you to bless the program, you know, before we leave. You know, so we want you to bless the program same way you bless the donors dem, the viewers dem, you know, and put we in the blessings. Father God, as we are here again, Lord Jesus, I bless all the people who give this donation to my niece. Father God, touch them, keep them, keep them from accident, keep them from danger. Bless their business, Father Jesus. Keep them in their work. That's so you can continue blessing the need and the poor. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you. All right. Thank you. Thank you so much. Felicia, yeah, we'll keep you up to date, okay? And just continue on the road and recovery. You know, Auntie, continue with the blessings. God bless you too. Keep up your good work. No weapon formed against shall prosper. Yes, sir. All your tongue what rise up against it, have to scatter. Have to scatter. Have to scatter. Yeah. Yeah, man, thank you so much. Yeah, take it. All right, give thanks. Trouble me. wicked and bare. It go ramp. See it, people? Oh. A stove, man. The stove this? Yeah. No, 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 no. It nuh finish yet? The counter go up on the pipe. The table go up on the pipe and the chair fi go in it. Oh, so yuh have a chair fi go in it? Underneath it? The tray fi go in it, ashes a drop, ashes a drop. Okay, or the tray, tray. Yeah. Or yuh have a tray going underneath there, so. Yeah. And the fi hang up the towel pan, the side fi hang up the towel pan. Okay, yeah, yuh have a side. Well, which side is fi hang up the towel? This side or this side? That side there. That side there? Yeah. That side there fi hang up the towel. Wow. Some this nice, man. And some yuh have, seh some yuh have talent, man, nah lie. So what can go in here so? A table and a board, a board, a board. Oh, the board go in here so? Yes. Fi the table. Rest the pot pan. Oh, yuh rest the pot pan here so? Yeah, man. And yuh have the Yeah, man. And so this is a one burner. A one burner. One burner coal stove. And there's another one weh yuh gonna make. Yuh make another one. Yeah. Same with a one burner coal stove. So how much for this? That's a eight. Eh? That's a eight. Eight. Eight, alright? Yeah. I don't know, you must know the price. How much did I say for that? 8,000. 8,000? Okay, of course, that sound good. Because remember, yuh know, yuh haffi know seh yuh spend, back yuh profit. Come, mi win that and buy that. How much? Mi win the lotto and buy that. Yuh win the lotto? Yeah, and buy that. Win cash pot? Cash pot. Yuh win cash pot? Yeah, man. Yeah. I win the Barney buy food, Barnabas. Yeah. And go buy them food. Okay. And yuh win it and yuh just go buy the rim. Yeah, man. I got a fire and hold rim. Yes. Sam, this nice, man, nah lie. So anybody want a one burner coal stove fi buy, so Sam. I want your place, can do that. So sell over your place, I do. Yeah, this will sell anyway. So we are gonna paint it now. Yeah, we are painting now, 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 now. Tin a done. Okay. Yeah, paint, but tin a done. Oh, yuh have paint, but tin a done. Yeah. Which color yuh put it in a? Mi want, if mi never, I will put green, mi got blue, blue, blue. Oh, or black. Nice one. So see if anybody want a one burner coal stove fi buy, link up, link up, link up. 3rd Street we deh in Trench Town. So if yuh want two burner, three burner, four burner coal stove, any amount, Samuel can make dem fi unu. So yuh support him and help him grow. Yuh know, because yuh done know Sam is definitely one of us. And he's a trying man inna him age. A man weh get three strokes already. Yeah, and still a fend fi himself. Yuh know? He's been on the journey, so if we can at least try to support him and purchasing, yuh know, some of his handiwork. Him have also chairs. Yuh know, mi purchase two from him. And, yuh know, it was what, how much I get pay for my two? Was it 15? 15. 15,000 for my two chairs. Two of these one, yuh know, we get the cushion and everything. Yuh know, and dem have the big one here, the garden chair. So it's very nice. And which one, the big one? The one, the blue one. Oh, the blue one. Yeah, make up some more of the blue one. Yeah, man. So yuh go cut out this. Yuh cut out this. No dry, man. I dry that, man. Don't buy the same way, man. Same way, man. Oh. It's just like a building night. Yeah. Okay, just carve it out tonight. Varnish it, man. Varnish. Okay, I varnish it. varnish it, seh mi a go varnish this under tea inna this. Remember, di dress ply, no, dress ply, sus ply can't do it. Dress ply can't do it. Dress ply can't do it. Oh, di dress ply can't do it. Other ply, man. Board, I buy that one. Okay. See it deh. And someone inna two chair. So, the student is not here today. Eh? I saw his price. Life. Yeah, I seh can't work. And I try broke off, can't broke off, 'cause the weld already was cut off. Oh. Yeah, man, so see it here, see it here. Some lovely work. And your voice sound strong, Sam. Yeah, man. You still a drink your roots? Yeah, man. You know, nothing. So mi just take the roots this morning and drink my medicine right through the time. Yeah. Because alright, I know. Mi cook likkle chicken, likkle chicken and pap chow and something like that, so. And mi use the seaweed. Yeah. Yeah, man. Good night. Yeah, man. So it a work? Yeah, better fi work, it better work. It better work. Can tell mi seh your pressure gone way down as well? Yeah, man, 31 deh, man. 31 it deh. 131, 131. Yeah. 131 over, see, over. This man 131 over 84. Over 84. It gone way down. Gone way down. So 130 over 80, no? Yeah. And 131. And 131. And last time, this 2 days now, test at 130. Yeah. I give thanks to you, man. And give thanks, yeah, true, man. And the bredrin deh. Snagger. Snagger. Yeah. And give thanks. See it deh. And this is Sam, living testimony, you know, of what the herbs can do. And the roots, roots. So weh yuh a do yah now, Sam? Yuh a set up yuh machine? No, man. A natural, natural do it. Eh? A natural do it. A two a dem, a two a dem inna box, a natural. Come with two a dem and left one deh. Oh, him give that one deh? No, him left it and mi take it up. Okay. Oh, it nuh good? It look like good. Yeah, try fix it. Buy one, mi buy one. I buy one. But yuh know we have tools, yuh know, so anytime yuh want tools, we have tools. Yeah, mi know, but sometimes yuh can get some other trouble. But any tool weh yuh want fi use, we have tools, so never be shy fi ask fi something from we, yeah? 'Cause we have tools, any tools yuh want, any sand, yeah? Anything at all. Yeah, man. Yuh just mek we know we have it. 'Cause we want see the business grow. Tell grow, man, tell grow, man. Tell grow. Tell grow. Yes, sir. See, yuh can cook, yuh have to look pan dirt and drop a ground, not drop a ground. Yeah. Drop like pan. Yeah. So yuh sit on those two and put it in. Yeah. Nice, man. So when the dust a go right, I interested now. So the whole of the coal, yeah, yeah, man. Red. Yeah, yeah, yeah. See it deh. Yeah, man, so we hope and pray, yuh know, someone can call and purchase something for Sam. You can purchase something from Sam. Yuh know, 'cause already mi start it off and purchase two chair. Say the thing name again. Which one? Weh pan TV, weh TV name again? Oh, the program? Yeah. Kino Life in Jamaica. Kino Life in Jamaica. Yeah. Nothing there. Yuh can. Nothing there, have kick pan. Yuh can want watch yuhself. Yeah. No, watch mi pan, no time she must check it out. Who, your daughter? They call mi to her. She call mi, yuh know. She didn't talk to her, she start talk to me. Oh, she start talk to yuh now? Yeah. See there. So she watch the video? Yeah, mi tell her watch it. Yeah. Yuh want give one to your donor, the one that send the mackerel and something. Oh. Mi ship one to him. Yuh want ship one to her? No, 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 daughter. The brother who send the goods, man, the anonymous. Okay, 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 okay. But yuh know about I send, yes, I send, man. Yeah. Yuh give, yuh must get, man. If yuh get, yuh must give, man. True, true, true. Of course, gratitude is a must. Yes, yeah, man. So Sam is saying that the grocery that we give him from unknown, you know, he wanna send back something for that person, you know, because to show his gratitude for what he got. You know, so I will inform him. And in time mi have two man dem ring down so, pick up. I tell di bredda, go give bredda 2,000 and cut dem off. Dat time mi have di ring dem. Right? And yuh get one, yuh can give one to your people, yuh see. Yeah, yeah. Yuh see, like how yuh give mi, yuh can give fi somebody, man. True, true, true. Yeah, man, it's a blessings, man. A so life come, man. Genuine. A so mi live, man. Mi go market today, yuh know. Yuh go market today? Yeah, man. Downtown? Yeah, man. So how yuh manage? Good, bredda give mi something, Patrick. So yuh a walk a carry load? No, man, a man keep on, a bredda keep on, oh, we come down to man. Okay. Sam himself. Yeah, man, Sam work is a beauty, mi nah lie. Yeah, man, Sam. Yeah. You know, that's what we here for, you know. We here for each other. You know? This is Sam work. It's very beautiful. So anybody want a one burner coal stove? Sam seh him a sell it, you know. How much yuh seh again, Sam? 7 to 8,000. You know, one seh di one burner one. So if yuh want two burner, so yeah. So 8,000, yeah. Coal stove inna so, you know. And then yuh seh yuh get di tray, so when time di fire burn, everything drop out. Him a put di tray under there. Right, so now di table when yuh put di pot pon it and everything. You know, him seh yuh have a part where yuh can hang your towels and anything yuh want pon it, so. And this a di chair now, you know, relaxing chair. So it's a relaxing chair. So him sell one a di And him bought two a dem. Eh? And bredda, man, when mi look him and I seh, "Boy, long time no see," him a check fi mi and seh, "Mi deh, man." Yeah. Alright, cool. Yeah. Yeah. Come visit and give mi, seh, "Thanks, man." Oh, somebody give yuh that? Yeah, man. Okay. Him come look fi yuh and give yuh? Eh? Him come look fi yuh and give yuh? No. Mi go down and look fi him. Oh, yuh go look fi him? I seh, "Boy, mi long time no see him, go hospital, man, when I talk to him." Yuh go buy some rag fi him yesterday. Yuh go buy some work fi him? Rag. Oh, rag. Oh, yeah, yeah, mi see yuh with it. A coal stove yuh buy, di one burner one, yeah. Yeah. So one burner and two burner, yuh can get from Sam. One burner and two burner. If it firm, yeah, man, nothing, no. Ah, it firm, man. It haffi level though. Yeah, man. But yuh can feel di firmness inna it. Yuh can feel di firmness inna it. Firm. Sam, like how yuh can hold it, yuh know, so we haffi try and mek a railing fi yuh, man. 'Cause yuh gonna need a railing fi di minute. Yuh know, yuh know. No. Can hold so, so, and di pipe comes and go around. Yeah. A di scaffolding pole dem yuh use? Yeah, yuh can use. Yuh can use? Yeah, yuh can use. Alright then. 'Cause mi have scaffolding pole weh mi can get fi yuh. Okay. How much piece yuh da want? Just a length. Just a length deh? Just a length from your fire situation. And go. Yuh bore di hole and put down right. Yeah, yeah. Yeah. Mi a get it fi yuh. So yuh can have it. So it's more kinda safer. It's more safer fi yuh. But, yeah, man, we go hope and pray, man, yuh know. Can get some Christmas sale fi yuh. Yeah, man. If dem nice, can get some Christmas sale fi yuh right now. Right now, a Black Friday time, so this is a Black Friday price, yuh know, $8,000, yuh know, Black Friday price. One burner, coal stove. Yuh understand? And yuh have yuh chair weh yuh can sit down pon yuh veranda, yuh garden, yuh know. One piece, well, one piece 7,000, much it is? One piece. Okay. Okay. For one. Okay. So some a seh, so my mistake. Some seh, tell, oh, 'cause that one, yuh know, yuh go design it and everything. Okay, so this one is different from what I got. So this one, I'm gonna carve it out and varnish it with the drawing. So that's why it's different. So sorry, my apologies. So it's 10,000, him seh, for this one when it finish. Well, yuh go see it. 'Cause him have cutting out work fi do and varnishing work, so. Firm. Yeah, nah push out, yuh know. Big level nah push out. Yeah. Big problem. Yuh know, so slide up something. All right then. Yeah, man, son, yuh done know, go and do the right thing, Sam. Yeah, man, definitely, man. Yeah, catch you. God, all the thanks, man. Yeah, man, no problem, man. Keep strong, see mi, 'cause mi like the sound and mi like the improvement weh mi see. Yeah? Yeah, man, definitely. Thanks, man. Thanks, man. All right then. Man, voice strong, man. Strong, man. All right, Sam. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.